Wuyer Dan ki Dega, Acholi maryek mutelo tela wa i East Africa, obedo i paliament me East Africa, onyuto kwiri pa lwor. Wuyer Dan ki Dega. Wan ki Mao pe warwatte ento Dan ki Dega en aye kome, en aye twon. Lok me oryemo okelo pe wamito winyone. Oryemo okelo ka mito bedo dano madit i Uganda ocit ka Austin Museveni obed peke i State House ci wabiye cungo kwede. Tito Okello Lutwa yam olwenyo me nenone ni Acholi obedo on top, Luo obedo on top. Ci ka tyen oryem tye ka lweny pi ngwiny cete ki ngwiny cet pa lutinone ki ngwiny cet pa dakone ma pe twero Austin Museveni oryem dok bino odoko lanang te war pa abiro. In wod pa former president. Wa nino mo acel ma ibedo i balot ni itye ka cito ka cung me bedo president me lobo ka ma yam wuru obedo iye president. Wuru yam pe okwano, oryem yetowa ni wan pe okwano. Aa otim laming mo ata pe okwano. An ka iporo level kwanna ki level pa Tito Okello Lutwa, awore macalo an elder, fallen hero, fallen hero pa Acholi. Ento i level me kwan an aloyo en. Oryemo okelo kadi ka yetowa myero onge ni wonne obedo lapii poo. Tito okelo obedo pii poo. Lapii poo ma otelo i Uganda calo president ci dong an kono la senior cic kadi kiyeta ni senior cic drop out kun bene apenye. Lapii poo ki an ka oporo anga ma dok tum atuma? Ka lapii poo obedo president ci an bedo president loya? Muduku ka ajako oko mapol aduru oko mapol ricac ka amedo en ikwana matidi ni an pe abedo president? Oryemo okelo ka mito bedo ngat mo madit i lobo Acholi. Oryemo okelo myero ocit ka ryemo abiro oko ento pe ocit ka nango te war pa abiro pe ocit ka nango te yweta abiro matik. Oryemo okelo pe ocit ka ngweyo te cuwal pa abiro lawiye otal lanang remo pa Acholi lamat remo pa Acholi latim sacrifice i kom Acholi. Oryemo okelo twon lalye mo obol kwir ki Dan ki.